Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян эпир Калайкасси шкулӗнче. Ырӑ кун пултӑр, Зарина. Ырӑ кун, Марианна. Эсир миҫемӗш класра вӗренетӗр? Эпӗ ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Сирӗн чи юратнӑ предмет пур-и? Ман чи юратнӑ предмет пур, вӑл биологи. Мӗншӗн-ши эсир ӑна юрататӑр? Эпӗ юратап биологи предметне, мӗншӗн тесен эпӗ ӑна сдавать тӑвап 11-мӗш класс хыҫҫӑн. Паян пирӗн Калайкасси шкулӗнче тӗлӗнмелле пысӑк уяв пулса иртрӗ. Калайкасси шкулне юнашар вӗренекен ачасем Шомик, Шатракасси тата Сыпай шкулӗнчи вӗренекенсем эпир ача-пӑчапа яш-кӗрӗм медиа пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш вӗрентӗвне килсе курчӗҫ. Виктор Александрович Чугаров ертсе пынипе ачасем мӗнле ролик тумаллине, интервью мӗнле илмеллине, хӑйсене кадрта мӗнле тытмаллине вӗренчӗҫ. Зарина пуҫланать. Пуҫланнӑ чухне камера ҫинче пулсатӑн. Нумай фильме эпӗ ӳкерсе халӗ манӑн тӗллев ачасене вӗрентме тата урӑх ҫынсене. Мана вӑл чун хӑвачӗ парать. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ. Чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкере.